Chitariki isano omotienyi o ikomi omwaka bwe chirubere na emerongo ebere na enye, mwanche omwereri ande onsi aase ototengerete ninde nokwegena ng'a nigo oenderete gotwara omogaso ore Goikera ase marogoba ya bono, aase abange mwamogoikerana ase chinyomba chiria chi'ogosasima, Abaadventista naboigo goikerana ase ogosasima. Ase omonche omoriri TV, rituko ria rero nigo amange aberire akoenekigwa ase ebirengererio biabere bigosangererigwa ase rituko ria kabere ase omoswada oria origetie gochia komoaka isiko omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua. Ayio onsi namange, nimbe nkobamanyia, nigo yaragire chinsa ikomi chia bono marogoba, eriterane nkorokwa Job Maangi, nokoeneki ng'a chibicha echi boigo namariogi abere goikera ase enchera y'oboikeranu, nere Lydia Mosenkwera naende ase egetari egetambe. Nchomoreria Ndizi TV nabo kwenda otobwatia goetera ase enchera y'omotandao o Facebook Ndizi TV News Digital, ensemo eria ya YouTube Ndizi TV News, na goetera ase omotandao oito www. Ndizitv. Net. Amayia nigo togochaka korwa ase ekaunti ya Kisii magega y'ekegambero korwa ogochika rituko rigoro buna nigo ebwenderete rituko erimo ribe rikomentwa erinde koeneki ng'a abakenya ase chibunge chionsi nkorwa bare ebirengererio kobwatekana ng'a nomoswada origetie gochia komoaka isiko omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua nigo chibunge aa gose ase chiabisi chinene chie chibunge echio ebirengererio biabe bigosangererigwa ime ekaunti ya Kisii ime ye chibunge aa ebirengererio biabe bigosangererigwa ase ime y'ebunge ya Bonchari abamenyi b'Abagwesoki bene na korua ebirengererio biabo ane mono ase omoswada oyio ase ensemo babakoa okoboko omoswada oyio ase abande Babakoboria okobwaterana egati y'omorai bw'ense Doctor William Ruto nomokonyi oye ase eng'encho nigo babete bagochorwa bare amo. Mimi naunga hoja ya kumpandua naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa ajili tumeona ni mkabila anaeneza policies ambazo si mzuri kama hiyo policy yake ya one man one vote one shilling, na tunaona vizuri hii broad based government haiungi mkono. Najua akikataa baba, naona apendi baba vizuri, ndio maana tunakataa. Mimi kama mwananchi wa Bonchari naunga hiyo hoja, wacha enda nyumbani ndio system ikuwe mzuri. Ili Gachagua akienda nyumbani, kuna siri ya president na Gachagua zitapatikana. Jambo la tatu, wakati Ruto alienda kumtafuta Gachagua, Ruto aliangalia maneno mawili. Jambo la kwanza aliangalia ule mlima watapewa kura. Jambo la pili aliangalia mfuko ya Gachagua akaona hata wakienda kwa ground kutafuta kura kuna pesa ya kutosha ya kutafuta kura. Swali kwa Ruto, Gachagua akienda nyumbani ni nani atakayemlipa hii pesa yenye alitumia kwa kampeni? Rigathi Gachagua waendelee kufanya pamoja kazi, wakae pamoja, waangalie sehemu ambao walikoseana wasuluhishe, kwa sababu tukiangalia wakati walikuwa na Uhuru mambo yalikuwa hivi, lakini Uhuru walimuita wakaa wakaendelea mpaka wakamaliza tamu. Ogosuka bosio totigarete ase eng'ana erengete ogosangererwa kw'ebirengererio ane mono kore nekerenga giochia komoaka isiko omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua nigo ime ekaunti eria ya Nyamira amenyi babagwesoki bene na gosangereria na korwa ebirengererio biabo ase ensemo y'abamenyi b'ekaunti eria ya Nyamira babeire bakoboria ababunge gochia kobwatia richiko Nabo ekomorekera amamocho omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua abekeire, nabo egochia koenekia oboene chingaki barachie goaka chikura ase ebunge rinene ase omoswada oyio origetie gochia komoaka isiko omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua. Umechaguliwa cheo ya naibu wa rais ambao unafaa kuunganisha Wakenya then all of a sudden you decide you balkanize tribal tribes, alafu unarudi kwa kijiji yenyu unaingia mpaka kwa watu wenyu. It's unfortunate, we never intended to have such a deputy president. Na kama hayo maneno ambayo wametoa pale vipengele karibu kumi, na kama kuna ushahidi na kama wabunge wako na ushahidi, nitawapongeza wamuondoe, na mwenye atakayeingia ajue kwamba watu wameamka. Ya mwisho kabisa, Hii mambo ya watu kuingia kwa public office na wanajitwalia pesa mingi, wanaiba, wanapora pale, ati watu wachache wanatajirika, wengine wanakuwa maskini wengi. Hii ndio tunataka kuipinga kabisa. Bunge, ukiangalia hizo allocations, if they are the reason why you have bad state of roads in your constituency, ukifika mahali upate pale, they are the reasons why you are not making any meaningful development in your constituency, support. But if at all they are not the reasons why constituency yako haina barabara mzuri, the level of education iko very low. Ntomoreria Ondizi TV togosuka bosio nigo omo MCA bwe ward area ya Rigoma Nyambega Gisesa chingaki aba gagoikerana ase ekanisa eyemo yege Adventista aba gakosanga nabamenyi abwo nabo igo kobaboria goesabera ense yaito ya Kenya chingaki enderete goetera chingaki chinkong'u chia gesiasa. Boigo nigo aba gagwasioria ane mono igoro y'eng'usanano yabeire ase county area ya Nyamira kobwatekana ng'a nomoswada origetie gochika omwaka isiko omogavana bwe county eyio Amos Kimomi Nyaribo ase abagoteba ng'a maega yogokea kweriberererio nigo bono barabe bagochaka bene goikerania amagenderero ane mono baria gose aria babete bakoriera abamenyi be chinsemo echio ase abagakomorekera ane mono ewoda eria ya Rigoma. Tulienda elections in 2022, tukachora president Mheshimiwa William Ruto na bibi yake Rachel, wakatuambia ni familia ya maombi. Tukachora deputy president Mheshimiwa Gachagua na bibi yake ni Pastor Dorcas. Bona bantu ba Nyasaye mu president bakungu ni mu pastor bashiru koigwana ntubona gaki usina kituko chakoba. So mtuombee, tuombee inji. Najua kuna mambo inakuja next week, na sisi kama county tulikuwa na mambo ya impeachment imeisha. Sasa tunataka tu resume, tuwafanyie kazi. Tutapita soon, tuangalie barabara paranere twante toigore maate iga yote, tutakuja tuelewane kupita kwa chief mahali itapita tayanere twabekete gari post nete neine tayatera beku nero neche ebeku na vitu zingine ambazo tutawa Gosuka bosio nigo omorandi Pastor Kefas Angira korwa ase kanisa area ya Keroka North District aba gakorwa okoboria ase abakenya kogendera kobwaterana nabo igosabera abarai bense yaito ya Kenya ase abagagosaba abarai abokorigia okoigwanana nari ense yaito ya Kenya erabe geko genderera. Mheshimiwa ameomba hapa na imezungumziwa kwamba nchi yetu imefika mahali ambapo inatia hofu, tia hofu kwa sababu viongozi wake wakubwa ambaye ni rais na naibu wake wamefika mahali ambapo hawaonekani kwamba tena watafanya kazi pamoja. Kilichowaletea tofauti hii wanakielewa wenyewe, lakini walipoomba kura waliingia kwenye ile platform kwamba wao ni Wakristo na kwa hivyo wana moyo wa kuipeleka nchi hii mbele iweze kufanikiwa sana na iweze kupata maendeleo ya haja, kwa sababu wangekutanguliza. Alivyosema kiongozi, kiongozi wa nchi hii anajidai na mke wake kwamba ni watu wa maombi. Ndio maana tunahitaji kuweka uungwana kwenye mikono yako, na tunahitaji kuweka mawazo ya Wakenya wote katika mikono yako, kwa sababu tunayo Gosuka bosio nigo aseng'ana yogoichania omosacha oyomo abagagusiria obogima bwaye ase ecounty area ya Nakuru maega yokogwerwa nekioma giokoroga ekogoto naboigo ebinto biria byobwagachi kobwachakanang'a nabamenyi b'ensemo eyo nigo babagoichanera ane mono buna enyomba eyo yaberekegwa gekwagachwa ase obwango obonene kegima ase bono babeire bakorwa okoboria ase eserekari gochiko eneking'a ngobekere emeroberio yokomorekera obwagachi bwechinyomba erinde gotanga emebasokano enga buna eyo. Na hata nyumba yenyewe contractor, kuna ile saini ya kuwa yule ambaye anafanya hii kazi anajulikana, ama hii nyumba ni ya kujengwa na design gani ambapo inafaa kuwa imeonyeshwa kwa, na contractor. Imekuwa ikijengwa usiku na mchana, na ukiangalia hata kazi, pale mbele kuna supermarket inaendelea, lakini inaendelea nyumba ikijengagwa, so tunge tungeuliza serikali iweze kufuatilia. Alikuwa na anajaga tu mjengo wa kawaida, alikuwa chini, sijui kama ni mchanga alikuwa anabeba. Sasa hiyo koroga ikatoka juu ikamwangukia, akapoteza maisha yake. Nyumba imekuwa ikijengwa tu kawaida, lakini kama inaenda haraka sana eh. Kulikuwa na mjengo inajengwa hapa karibu na stage, na hii mjengo imekuwa imeenda haraka sana. Tukasikia kuna jamaa ameangukiwa na hii kitu ya Gosuka bosio nigo obumo bwe chintereba ane mono baria bagokora obokoreri bwabo bagotumika chinchira chiekerero babeire bagwesoki bene na komochia chikampuni ane mono chiria chikoba gose chibatenenerete ase gotategerera ebirero biabo ase bono babeire bakosaba eserekari komorekera chikampuni chiria chitari goikerania obokoreri buna ebwenderete erinde kwene king'a ngotanga bare eng'ana ane mono buna ase omosubachi oyomo asamariete mumbua abete gagosiria obogima bwaye ase enchera eria yobotutukano. Kwa nini tuyapitie haya? Mungu Baba, we wajua sababu. We are here standing in a very sad moment. We are, our hearts are ailing out of something that we could have safeguarded if our voices were heard. Now, we have got something that is ahead of us, and one of us is no more with us. Now, Victoria is no more, but the government is here. We are sending this message to the government that you should take care of the online drivers. It is so unfortunate, it is so painful that online drivers are losing their lives just because we have no one to care about us, we have no one to defend us. Wale ambao wanafaa kuangazia masuala yetu ya usalama hawafanyi ama hawawajibiki kufanya yale ambayo wanafaa kufanya. Kwa hivyo kwetu sisi tunatumana ilani sasa, si maombi. Tafadhali mfanye yale yanafaa ama mtoke ofisini. Haya yote ambayo yamefanyika hayangefanyika iwapo kwamba wangekuwa wamechukua maneno haya kwa ile uangalifu ambapo tulikuwa hapo awali tukienda katika vuguvugu letu la kupigania uhuru wetu kama Roboti ono turachoikera omweri obumang'ana majia chinsa ikomi chia bono marogobeterana enkoro kwa Job Maangi noyo bakwena king'a chibiche chiboigo na mariogi abere gagoikera ase enchera yobo ikeranu nere Lydia Mose ikera chingaki chinde nabaganeirie oboriria obuya Imiandizi TV nabwo obwansu bwomogusi.